Ah, hello, Krigista, look, hello. Uri uta fake. Uri uta fake. Nakuvula sisi. Asitekana nkari. Musipha. Hela unapo nonsense. Tata cough sauti mkona la katikole. Ntshama ko kwala ka hosi ya leyi no tshamela kun'wana la kule. Ikule leyo yako. Tata cough stock dlaya la makhotini. Ikule, kumbe xana nga fika mundzuku. Ay famu ya tlela le kaya. Xikwembu xi ta mi rhurhisa swin'we ni hosi leyi mi nga ta va mi yi vekile leswaku yi mi fuma. Ntsalo xiyimo xa le henhla swi lava vukhongeri bya nkoka ephakathi ka vutomi bya hina ku ta kota ku hlula tihosi ta minyama leti nga tata misava hikwalaho ka ku lava rifumo ra nyama. Kun'wanyama ndhawu leyi. Kun'wanyama. Nada janyama. Telefika sipa la. Janyama ndhawu leyi. Nada janyama la. Telefika sipa. Navusiku 12 o'clock. Then we're going to phazamiseka le. Ana swi kotanga ku fika la a ni fanele ku go. Okay. All right. So loko xibobo u fanele a teka khampasi liya hi ta yi cheka kahle. Okay. Mana ngopola Endisa. A ku na problem. Hi fanele hi va so hi endla so. Ta kota ku vona ku endleka i mani hi ti-step aka. Wa swi vona? Yeah. La kutekiwe. Loko uzokufuma vakreste ne wemtlikitero nge family la handle la ta tshama ku landlweni la manje faneke hi lwa hi matimba kuma loyi lava khongelaka kahle kahle Kulaveka ntintiso laveka hikuva hey va ta ku pfalela ku Usibona uhlangana njani? wa swi vona musi so u ta hlakala west loko u tshama landlweni loko u pfuna makreste va fuma hala ku makreste ma fuma that's why hi vitana hosi hina loko hi ta la hi ta kuma mithini Hosi, imeswi swa hosi ndzi kota ku swi tirhisa ku kota ku lungisa timhaka ta hina. Va kona vanhu lava endlaka leswi. Va vona va kona vanhu lava lwisaka na mfumo wa hina. Ni mi byerile tona. Ni swi vonile tona. Phazamiseka ngopfu tona. A ni fikanga la fengeni ya vona. Hi swo leswi. Ma swi vosi. Sekele mulava se ku n'wi kuma dlaya munhu Loyi bya hela vutomi bya hina. ku na ndlela yin'wana u nga dlayiwa wa dlayiwa A hi ta heta hi yena. Hi hetile yena. Ma swi vona? Ma swi vona? Ma swi vona? Ma swi vona leswi? phazamiseka ngopfu tona Yes. Ai. a nga swi tivi va loyi lavakulu la ku tshama wa xifulana xa biwa xona nga ka nga swi tolela
Ya pendula boa xa ku ita lexiya. Tla lexiya. Lava xa ku ita lexiya. Lexiya xi n'wi endla nchumu. Xi n'wi endlangi nchumu lexi. Xexiya. E la ku boha lexi a xi tla lexiya. A twalangi hi xifula lexiya sweswo la ku boha mbilu sweswi. Ya. Ku va amen. Kan'we ntsena xi vhela xi famba xilo lexi. Karhele na ha tirha. Na ntirho wena wa ha famba. Wa ha ri ku fambeni hi mhaka yena. Hi mhaka yena. La ku boha mbilu. Ku twa ku boha mbilu leyi. Ku tsandziwa loyi wa kulu mani. Ka ta va kulu hina hi nga tuma. Ka tsandziwa loyi ya riyexe loyi. Wow. Sweswi a hi n'wi komba samtini ku na hi ma xibanene. Yes. Sweswi ha fambile. Ma swi vona swilo swa yena swa famba. A nga yi phazamisi. A nga yi phazamisi. Wa endla yini wa phaphanyana no sauce Hi vona swikili swa ku